Kaisa khana haina hai te isa next rally kila bagmao sengna ni bangai aboni sekang kaisa press conference ini khaika kawar niwo chini taku poritus briefing runai belai hambai kini o jaga bo warung kami dang warung kami salka ham club rok je o jaga bo je sini o je sikla rok bike lut je thang phai kip tong phainai boro o jaga tongnani janani bagi arrange khlaikya abon bagi belai khena paiplai hambai teo kami am sai ni rogo bo tini naikha je yang chung je jaga thangdi phaiung kha response ka ham ke ui tongo sabni bagi response ru mala bo chini ekmatro chini bubagra ni naharmung jotono thanja khlainani tai CA ni against to sung thanglainani khana haina haite sia chini bike rally finai abo hanga kai je tini sak jora logiri kha borok je tongnai to tongnai no tai khana je teisa logiri na musung phaipinai borok bahaino bagmani main route borok phai joma angdi 10 ta ni bisingo jeng aro ni bagma killa abno sung cover khlailai nei khana abon yagulo sung khana haino hai bo jaga teisa khlaipinai khana ni salo sung saipinai jotonon bele hambai bubagra logiri kha tipra dofa thanjang